ei , Tom , tundub , et sa hakkad kellelegi muutust tegema . Ha-ha , täna on Ethani kord . Sa muudad ta karuks ? Mis see on , Tom ? Aga see on ju beebi ämber , pisike , mida sa siin teed ? Kas sa tahad siia jääda ja vaadata Ethani muutust ? Tom , kas see sobib sulle ? Ära muretse , Ethan , see lihtsalt pruun sprei värv , see ei tee haiget . Ethan , kaitseprillid kaitsevad sind . Ämber , Tom muudab Ethani karuks . Jaa , sul on õigus , see on nagu maasaja karu . Tom , Ämber tahab teada , kas sa muudaksid ka tema karuks . Kahju , Ämber , Tomil ei ole piisavalt pruuni värvi . kuid tal on uus karp lillat värvi , mida ta saab kasutada , et sind maasaks muuta , siis olete te Ethaniga nagu maasaja karu . valmis , Ämber ? mis järgmiseks , Tom ? Ethani karv ? Aga kuidas sa seda teed ? Šabloon , ma mõtlesingi , mille jaoks see on . Haha , sul on kõdi , Ethan . Vau , sul on isegi karv , muljetavaldav , see oli väga hea idee . Ämber , mis sa arvad ? Sul on õigus , ta vajab kõrvu ja nina ka . okei , võib-olla mitte neid jänese kõrvu . tundub , et need väiksed pruunid kõrvad kuuluvadki karule . Ethan vajab nina ka . hea valik . ideaalne , nüüd olete te küll valmis mängima minema , kui ei ole just midagi , mis paneks ämberi rohkem maša moodi välja nägema . selle pearätiga näed välja küll täpselt nagu Maša . Ethanil on õigus , sa oled väga andekas . Ämber arvab samamoodi ja ta tahab sind tänada , Ethan , et sa lubasid tal ühineda oma muutusega . nüüd jääb üle vaid minna ja mängida . Tommy värvikoda .
järjekordne päev ja järjekordne tuli on kustutatud. Vana hea Frank. Frank, pärast seda pead sa vist küll väga väsinud olema. Sa said ülejäänud päeva vabaks? Tore! Sa väärid seda. Hei, baby Frank! Kas ootad oma isa? Ta on täna väga vapper olnud. Kustutas linnas suure tulekahju. Siit ta tuleb tahmaga kaetud. Kui armas! Baby Frank aitab isa puhastada. Väga efektiivne, baby Frank. Mis te oma ülejäänud päevaga teha plaanite? Teete muudatused Tommy juures? Vinge! Aga kuidas sinuga on, väike mees? Kui kooli pole, siis äkki saad oma isaga kaasa minna. Tom, kuidas sul täna läheb? Frank sai vaba pärast lõuna. Nii, ta tuli siia muutuma. Baby Franki isa just lõpetas suure tulekahju kustutamise. Frank on tõeline kangelane. Kas see inspireeriski sind Franki muudatuse juures? Suurepärane! Frank sobib ideaalselt Batmaniks. Tundub, et see on Franki naha värvi jaoks. See hall spreivärv tundub väga hea põhivärv. Hea mälu, Tom! Tal on nahkiire pilt Batmani kostüümil. Kas sul on kleeps? Tore! Aga Tom, see kleeps on ju tühi. Kas sul polegi nahkiire logo või midagi, mis sellega kokku sobiks? Kui lahke! Baby Frank ütles, et ta joonistab selle peale samal ajal, kui sa ta isa värvid. Mine võtta pliiatsid, et isa eest hoolitseda. Frank, sa pead oma abivalmis poja üle eriti uhke olema. Frank, on aeg aluskiht peale panna. Hea idee, baby Frank! Sa saad nahkiire sümboli joonistada, siis kui Tom lisandeid võtab. Baby Frank, Tom ütles, et sa oled väga hea abiline ja huvitav joonistaja. Mis on, Tom? Sul on teine idee?
Hea mõte! Sa saad baby Franki Batmani abiliseks muuta! Robiniks! Frank, kas sa tahad baby Franki sümboli ka teha? Näib, et väike Frank on pärinud oma isa kunstilised anded. Nüüd on aeg lisandite jaoks. Tom, mis sinu pagasiruumis on? Tom, kas sul on ka Batmani ja Robini keebid? Tom, need sõbrad näevad küll head välja. Kas pole? Sa arvad, et midagi on puudu? Vaatame sinu pagasiruumi. Äkki seal ikka on midagi veel sees? Loomulikult, nad vajavad ju maske. Näib, et muutus on lõppenud. Tom, sa tegid head tööd. Nad näevad välja just nagu Batman ja Robin. Te saate nüüd kahekesi autolinna ohutuna hoida. Ilusa päeva! Ja aitäh kõige eest, Tom! Hei, Charlie! Kuhu sa lähed? Sa lähed Tommi värvipoodi, et ennast muuta? Las ma arvan, sa muudad ennast ämblikmeheks! Ma arvasin seda sinu kraana kongsu järgi. Juba praegu näib, et sul on ämbliku võrk. Aga äkki on siis turvalisem, kui sa selle Tommi juurde sõiduks sisse kerid. Hei, Tom! Näib, et sa oled valmis muutma Charlie ämblikmeheks. Seda punast värvi on palju. Sul on õigus. Charlie on suur sõiduk, nii et sa vajad tema värvimiseks palju värvi. Sa näed välja nagu tuletõrje auto Frank. Tom, äkki peaks veel midagi lisama? Loomulikult! Sa pead peenikest värvipinslit kasutama. Tom, sul on hea mälu!
ämblik mees kandis ka maski. Charlie, pane silmad kinni! Charlie, hoia oma silmad natuke aega kinni, et värv saaks kuivada. Mida küll Tom teha plaanib? Tundub, et üks asi tuleb veel teha. Tom, mitu ratas sa ära pead värvima? 6? Loeme need üle. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6! Wow! Sa oled välja just nagu ämblik mees! Hästi tehtud, Tom! Ta tahtis välja näha nagu ämblik mees ja liikuda nagu ämblik mees.